Voici le récit d'une folie, d'un nouveau-né, elle imprégna la vie. Très tôt l'enfant fut éveillé, très tôt il fit force de curiosité. Le regard vif, le corps et l'esprit, luttant contre toute immobilité. Le cœur trop grand pour l'époque et ses os trop lourds, trop durs comme des rocs. Un jour se laissant porter par cette drôle d'énergie, celle qui semblait parfois lui murmurer quelques secrets, il se leva envahi par l'évidence et parti. Il ne voulait plus rester là, dans cette place qu'on lui avait désignée, dans cet espace trop étroit pour grandir, dans ces temps trop lourds pour s'épanouir. Si tout était écrit, n'était-ce pas pareil à une prison? Chargé de larmes et de peur, mais le cœur léger d'une toute nouvelle saveur. Il commença à marcher, il commença à rêver. Il n'avait pas froid, il n'avait pas faim, loin du pays de la chair, il allait au lointain. Dans sa marche folle, il se fit percuter, bousculé, presque violenté. Il avait atteint une cité où les gens étaient tous pressés. Il est lent, il est exaspérant, le gronda une dame indirectement. mais pourquoi aller si vite? La femme le regarda avec étonnement. Demande-toi plutôt, pourquoi suis-je si lent? Elle le toisa et le traita de fou tout en s'en allant, pour ne rien manquer de la beauté. Chuchota-t-il à l'absente. Il quitta la cité des gens pressés, marche encore et laissa chaque pas s'accorder. Comme les notes d'un instrument sacré, il pouvait entendre le gravier sous ses souliers, le craquement du tapis de feuillage, le ruisseau qui chantait plus fort en son rivage. Il pouvait voir les ciels d'hiver qu'offrait chaque journée, du gris percé de lumière et d'humidité. Au bleu qu'apportent les chants du vent, le battement des gouttes que la pluie. Musicienne jouait pour se joindre à lui, le temps se ralentit, sa marche lui parut infinie. N'était-ce pas là sa magie, n'était-ce pas là sa folie? Bien que désert depuis longtemps, sur son chemin apparurent des bâtiments. Un fermier sortit fusil en main, sors de ma propriété si tu ne veux pas te faire tuer. Mes pieds foulent la terre, mes poumons respirent l'air, le ciel couvre ma terre et la forêt m'appelle. Quelle est votre possession? Le sol sur lequel tu es. Et il tira un coup de fusil juste à côté du marcheur et de sa folie. Mais le jeune homme ne s'arrêta pas. Personne ne possède la vie, personne ne possède le sacré, lui chuchota le fou en traversant l'exploitation. Le fermier éberlué baissa son canon. Le marcheur l'avait transpercé d'une vibration transcendant les frontières, celle qui vient traverser les cœurs. Mais les humains de cette terre semblaient sourds à leur voix intérieure, et le fermier se ressaisit, il riposta d'un cri: pauvre fou, ne remets plus les pieds ici. Pénétra dans la forêt, elle craquait, ses membres communiquaient, et il lui sembla comprendre leur langage. Qui est cet homme qui s'installe à nos pieds? Je crois qu'il écoute nos chansons et nos discussions, mais peut-être, comme ses compagnons, fera-t-il des ravages? Non, il n'est pas comme les autres, il crée des vibrations. Le marcheur entendit les arbres, les renards, les oiseaux et toute vie. Tantôt elle chantait, tantôt elle criait, car toute beauté qui soit, nul n'est épargné par les cris. Et comme un miroir de soi, la vie le lui apprit de solitude mélancolique à l'union euphorique. Le marcheur fou se transforma, car l'âme est aux abots et transcende l'amplement tous les sons en musique. Enfin le marcheur fou cessa de marcher, car rien ne sert d'avancer pour s'élever. Il suffit d'accueillir les secrets que la vie peut partager. Il suffit de s'ouvrir et avant tout de son cœur offrir. Alors il ne put revenir auprès des corps prisonniers, des esprits étriqués, des âmes désolées. Alors sans possession, sans cage et sans abri, libre d'un savoir infini, il demeura ici, nulle part dans cette mélodie, celle que chacun peut entendre dans les moments de répit. Ouvrez-vous, écoutez. Chantez au rythme du marcheur fou.